Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws nyob rau hauv YouTube no. Hnub no kuv yuav los coj peb sawv daws mus kawm paub txog ib qho hais tias yog thaum yus pom yus ib txwm nkag hauv Facebook na yom, yus nkag hauv Facebook es yus tus Facebook nws tawm lub npe yus xiam cia nws tawm lub npe li no, tab sis nws muaj tus password nyob rau tom qab tom no. Yog li ntawd yus xav paub hais tias tus password tom qab tom no nws, ntawm no na, nws yog li cas, xav paub hais tias lawv sau li cas, es yus yuav mus ua li cas yus thiaj li paub txog. Yog li ntawd peb los sib cog mus saib mus kawm ua ke os. Ua ntej tshaj plaws nej khij khuam rau ntawm qhov tus password nej pom nyob ntawm no thaj xim ntawm no na yom. Nej los nkag rau qhov puag hauv qab hauv no na yom. Ces nws yuav tawm zoo ib yam li ntawm no los. Ces nej los nrhiav hauv qab tom sab tom no, nej los nrhiav qhov hais tias input type password. Ces ntawm qhov password ntawm no nej double click rau, ces nej phim rau tus lej li cas los tau. Ces nej yuav pom tus password nws sau tawm nyob saum no rau nej pom. Kev qhia los tag li no ib tsoom saib sawv daws, yog leej twg tsis nkag siab no ho comment los yog tias sau ntawv rau kuv los tau. Ua tsaug ntau, yog leej twg tau saib daim clip no lawm thov subscribe thiab like kuv, ua tsaug ntau.